Һаумыһығыҙ, балалар? Сәлам! Бөгөн беҙ Асия менән һеҙгә әкиәт уҡып ишеттерергә булдык. Асия, ә һин башҡорт халыҡ әкиәттәрен беләһеңме? Әлбиттә беләм. Йәле, һөйләп ишеттер. Ҡуян менән төлкө. Башҡорт халыҡ әкиәте. Борон заманда ҡуян менән төлкө бик дуҫ булғанда, бергә генә йәшәгәндәр. Ҡуяндың ҡолағы ҡыҫҡа ғына, ҡойроғо оҙон була. Улар ҡойроҡтары менән балыҡ тоталар. Төлкөгә булып йәшәр эләгә, тип ҡуян иртән төлкөнө уятмай, шул ғына сығып китә. Ҡойроғон һыуға төшөрә лә көтә. Һыуыҡҡа ҡыҙала йәбешә, ҡыҫыллап ҡуянды һыуға һөрә башлай. Ҡуян ҡотто осоп ҡысҡыра. Ай-яй, ҡотҡарығыҙ, ҡотҡарығыҙ, ай-яй, ҡотҡарығыҙ. Ташҡа төлкө йүгереп килеп етә. Төлкө ҡуяндың ҡолағынан һөйрәй, ә ҡыҫала ҡойроғонан. Тартышалар. Берсә ҡойроҡ шах итеп өҙөлә. Шунан һуң ҡуяндың ҡолағы оҙон, ә ҡойроғо ҡыҫҡа ғына булып ҡала. Көнсөллөк бына нимә килтерә? Һай, афарин, бик шәп һөйләнең. Мин тағы ла бик күп әкиәттәр беләм. Ярай, уларҙы икенсе тапҡырға ҡалдыр. Әлегә хушлашайыҡ. Һау булығыҙ! Киләһе осрашҡандарға тиклем.